jamaah yang dirahmati Allah, yang neuk bayeue pajak pemutihan, besok terakhir, teman-teman. Kalian langsung segera merapat ya, kesempatan nyoe ka bayeue pajak ka jak yue keunoe. Pak. Ya, oke. Teman-teman, kalian nggak perlu khawatir untuk takut bayar pajak karena di sini orangnya tidak kejam-kejam, melainkan ya pelayanannya luar biasa, gerak cepat. Iya tuh. Kebersihannya nomor satu, ai bang. Betah ya di sini. Tuh ya. Kalian bisa langsung bayar seketika, teman-teman. Hello. Kebersihan nomor satu, pelayanan luar biasa. Jadi tunggu apa lagi? Segera kalian bayar pajak, jadilah masyarakat yang baik dan Apa? Di mana lihat? Di HP mama adik. Di HP mama adik. Salah orang kali enggak? Sering lihat di mana? Sering lihat di mana? Lihat ke sana. Pat ka ulôn, pat. Di mana lihat? Di HP mama adik. Mama adik yang mana? Muhammad. Oh. Ya, ka teman-teman. Jangankan orang tua, aneuk miet mantong turi ke. Cas. Iya, makin hari. Kelas berapa sekolah? Baik kau ya kacamata ke, hai darah, hai. Mata. Waduh. Waduh. Sampai dong. Ada lipstik. Bawa lah teman-teman, hai di ngapri ada banyak kacamata hai pleu. Hai depu mata ke menggeluntir, tapi tidak masalah. Tuh. Ni siapa ni? Hantu. Ha. Buka, buka punya hantu. Buka. Baik aja hai, guraken. Sebelum menaiki mobil ini, aku salawati dulu, teman-teman. Kita harus, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, neubri beumudah rezeki lôn, ngat jeuet lôn bloe moto lagèe nyoe, ya Allah. Amin. Allahumma amin. 44 droe nyang jaweueb amin. Insya Allah lôn kubloe moto nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, hai Ibu Hajah. Samyang. Samyang. Oi ka. Bismillahirrahmanirrahim. Am lakèe teman-teman lôn kaya ngat jeuet kubloe moto nyoe. Boh. Boh. Enteuk meunyo kaya lôn kupeuék awak kau watèe kubuka ubong. Tiara, jak ilèe Mimi nyak bah. Jak ilèe bah. Jak bah. Kaya sitat. Hana aneuk manyak mirah hana jak-jak. Dadah Maulidin. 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 Ah, teukem dai. Kacamata Cut Bul. Tadi Cut Bul. Bèk dipeugah lagèe nyan. Lalu kan dengan droeneuh. Ah, teman-teman, hari ini lebih happy ya disupirin. Menikmati hidup, karab buleuen puasa, payah tapajoh peue-peue nyang na, mangat that saté nyoe. Payah tapeutamah sikrek. Ini aku lagi makan ayam geprek ya. Tuh, bakso, sate, hina kerukuah. Dua ngon kak nyoe. Sate mutiara teuh lom lam teuh lagi-lagi. Rasanya sangat enak sekali. Kalian penasaran? Yuk kita lihat bersama-sama. Di sini ada gatok juga, teman-teman. Yang kepingin makan gatok, jangankan gatok jeruk, gatok leumo pindah sini. Ampun, teman-teman, tuh. Favorit nih, teman-teman, ya. Terlom-lom, terlagi-lagi, empuk sekali, teman-teman. Ya, kak, ya, kiban empuk. Yuduh. Aduh. Hana kutu'oh kiban geutanggô lé bang nyoe. Pokok jih sangat-sangat empuk. Payah, hana payah tameupake, ya ampun, kok brat lembut. Nyoe bèk ka eu dong, meunyoe hawa kajak keunoe keurukoh kab dong. Bèk teukalakèe Cut Bul bungkôh sikit, bungkôh sikit, hana kuteumé bungkôh lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, teman-teman, meunyoe hana mangat pulang péng kajak keunoe. Nyan hi ureueng kaya keu bacut hai. Kaya mawak kah? Ka galak cit lôn beuhe ureueng kaya. Hanjeuet ka eu lôn seunang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iya, amin ya Allah. Karena donya nyoe hana mungkin, teman-teman. Jadi nyoe tamat-mat moto gob ilèe satu oh enteuk awak kah tamat moto lôn kan. Oke, teman-teman, bah lôn teungoh kuék moto hana ubong. Lagèe moto Chevrolet. Ya. Yo! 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 Ya, tak, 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 tak. kon lé ibu pejabat, teman-teman. Ka jeuet ibu pengusaha. Betul, ah. Ya, oh. Jak lé nyan, bah. Jak lé nyan, bah. Nyang keu Kak Pit nyang na toko meuh nyang peugah bajak lé nyan, bah. Ya, bah. Ka dua ka bloe meuh bak Kak Pit, teman-teman, bah. Dah ada ni kem ni baju moto. Ureueng geubaju nyoe persis lagèe daba becak. Oh, aduh, iya. Hidup itu harus dinikmati, teman-teman, biar kita nggak cepat tua. Oh, kau mangat, ah? Oh. Yo, mari pulang, marilah pulang bersama. Bang, kau awak lé, boh. Bang, bèk neudeng-deng treh-treh nyan culik nigap, boh. Jeuet cubu ni woe julée. Na ka eu, na ka eu, na ka eu peugah bang lôn. Kai lah teman-teman, bah. Hana manfaat peugah bang awak kah. Assalamualaikum para gembil-gembil. Ya ampun, gembil ubeut deuh kok ramé pasukan. Ada ketua gembil dan ada muka hai wak gembil. Duek berhenti, duek berhenti, teungoh bagi sedekah. Duek, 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 bertenang, bertenang. Tenang, tenang, abang. Padum, hai, ya itam sama tu, ha. Allah, kok sayang tu awak nyoe, aku nyoe kok sayang tu. Ya, kita akan melihat lagi kondisi para anak-anak. Ya, ayo, Dek Putra. Ya ampun, Putra. Nyoe bagi sembako, bagi sembako, Dek Arsyan. Nyang manyak-manyak ka na lapak rot maséng-maséng. Wah, banyak meusipak. Wah, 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 itu abang TV. Ha, tahu dia empat. Eh, kamu kenapa sendiri nggak dapat bagian, Gimbil? Kenapa tidak mau pergi sana makan seperti orang-orang? Kayak ginilah teman-teman di rumah aku kalau lagi kumpul rame-rame, jangankan ureueng tuha, aneuk-aneuk manyak na 100 droe sapo. Kok brat ribut. Ya, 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 tah ruti-ruti ju. Lhong iya. Eh, oh, alah aneuk tu. Salah culok. Ini rasanya terlagi-lagi hanya ada di kampung-kampung, teman-teman, tidak berlaku di kota. Bismillahirrahmanirrahim. Itu golom. Habis. Eh, aku pula mengah di kampung. Model lo, model lo. Bang, kem, bang. Eh, wak Pekanbaru. Wak kampung, Mimi. Bi, geutak jai ka pajoh umpeuen hana ka. Nyoe teuh habéh nyoe jih saboh piréng pajoh jagam nyan. Habibi. Pekanbaru hana nyan, hana. Habibi. Habibi, hai malée cuk bul. Persiapan megang, persiapan megang. Ya, persiapan megang, persiapan megang. Hai. Padahai si tangan ibu jak gob keunoe. Kesepian ya. Megang, megang. Yang butuh daging ya, ada toke kita dan ibu kita. Tengok keunoe megang. Bèk neutup. Terima kasih Teungku Haji beuh. Na boh ranyan. Keuneuk yub keu balon. Ni boh ju. Boh kreh limo, boh kreh limo. Au! Au! Welcome back to my channel. Kita persatuan, hai, hai, hai. Mau ke mana, teman-teman? Kita mau ada acara perkempingan, jadi sudah tersedia dua Alphard ya, teman-teman.